Perkenalkan, saya Oktaviani, mahasiswa Universitas Terbuka, program studi S1 PGSD. Di sini saya telah melaksanakan praktikum perkembangan pada hewan. Di sini saya mengambil lalat buah sebagai sampelnya. Ini adalah hari pertama di mana saya sudah memasukkan satu buah pisang Ambon yang telah ditumbuk dan dimasukkan di dalam sebuah toples, sehingga toples tersebut saya biarkan terbuka terlebih dahulu dan kemudian sehingga lalat buah dapat masuk ke dalamnya. Setelah masuk, saya menutup toples tersebut dengan kertas dan karet. Terlihat pada hari yang pertama lalat sudah mulai bertelur di dalam toples tersebut, dan pada hari yang kedua juga sudah terlihat di mana sudah ada telur lalat, dan telur lalat kemudian berubah menjadi larva berubah sehingga menjadi pupa dari pupa kemudian bertumbuh terus menjadi lalat dewasa. Itulah kegiatan praktikum saya. Terima kasih.